Ngenzeka ukuthi mhlambe benganotice ukuthi ngiyamthanda esesenawe, yabo, but ngithe mase ngizwe ukuthi uhlukene, wadevelopa manje uyazi. You lie. It I'm means telling you. No, I'm telling you the lie. truth. It Yabo? means khona lokhu bowulokhu ukubhekile from word go. So now you pursuing it because ubhuti wakho akasekho lapho. Yeah, khona angeke ngiqamba And what amanga. if abahlukena ngokuhlukana labantu, they just gave each other a break, basazolungisa izinto? Ah, ngikhuluma And wena ngabantu- sowuyayiwela Hayi, phakathi. ngikhuluma Welcome to another episode of Sisazokhuluma. Once again, I'm your host, Umduduzi kaShabangu. Thank you for choosing le channel. Sibonge futhi nangama new subscribers. Ngiyabona ama numbers athi ukuthi. Thank you. And futhi uphinde utshele nabanye nje ukuthi ikhona le channel le. Kuningi esikukhulumayo, but yonke into esiyikhulumayo ngeke uhlale ungarelate kuyona. So relate kuyona kanjani? Sibonge nje ngalokho. Maybe ke futhi lokhu uyazibuza ukuthi iplayer team le ya le team Sisazokhuluma sekunesikhashanyana ungayiboni ne khona ke. Namhlanje nginayo sisazokhuluma futhi, siniphathele nje ingxoxo, nawe futhi uzorelate, nawe uzocommenta, ulike, tshele nabanye. Mina sengibingelelile ke, ithi nabo ngibadedele futhi babingelele, baphinde futhi bayichaza ukuthi bebekuphi kukubo nje. Yes, angiqale khona la eduze kwami. Sanibonani emakhaya. Father Mindlo lo, ngibina ngisesesikhaleni, ngihlezi ngisesikhaleni, uyayithola lento. Sure. Molweni emakhaya, igama nguZola. Bengingathi ukukunyamalala kancinci kule show. Bekukhona izintonyana ezibhizi ngomnye umsebenzi futhi nokuba involved kuwo. Bengike ukuthi kunyamalala kancinci, so ndibuyile futhi ngoku again. Welcome back. Hello, hey, hello, hi. Matsidiso lona. UTD for MDU, ngicela ungakhohlwa, ngibuye ngikukhumbuze futhi. Ya, konje CD, hey. Yeah, I was just around. That's all I can say. Yeah ne. She's very tired today. Uzokhuluma ukuthi tired. Ngiyawathanda nama looks enu, new looks mahle. Siyasibongela. Ama specs, yazi nishintshile nje kule Siyasibongela season. ubandla, siyasibongela, yazini. Ayisichange. Yo, isama lanto phela, makusafuneka into eziningi, isiphithiphithi asifuneki. Ne la kuyabonakala la ebenikhona beniphatheke kahle. Bona. Nento eniza nayo futhi inhle. Sheba. Ah, uyazini nehambile ke nayo fisha lapha enifishe khona, nisiphathele something. Nikhuluma ngeguy code negirl code. Ake sizwe mangabe khulunywa ngeguy code ukuthi yini, but ngithi ngiyathanda ukuthi le ngiveze ukuthi asona ama professionals, asona ama expert ezintweni eziningi, kodwa wona ama fact siwaphethe nakanjani lapho khona. Hayi, na uzozwa, uzorelate kule. Sisesekuyo ke indaba ye guy code ne. Beba siqaleni ngokuthi yini guy code, siqale lapho nje. According to eyami understanding, i-guy code ilezinto eningamajita enivumelana ngazo ukuthi ukwenza this thing, no, it doesn't feel right, doesn't look okay, it's not sharp ukwenza this thing, is either izodenta i-image yami or izongi-embarrassa njenge-out, ngisho ngiluze isithunzi sami njenge-out. So lezo zinto lezo ngamelanga uzenze, kusho ukuthi kunalama no, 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 no ma we out. So you guys code, i-guys code, it's all about that, izinto ongamelanga uzenze nje uma uyi out. It's within a guy's code ukuthi ungayenzi leyo nto leyo. So i-guys code ilento enivumena ngayo ningamajita ukuthi ukuyenza, no, uma uyi out akumelanga uyenze this thing. Once nivumelane ngayo nibe baningi nemajita, that's a guy's code. Ngizokwenza example nje, guy's code, mhlambe nabantu baze ekhaya apho nizayi-understanda into yokuba ndidate intombi, i-ex kamngane wami, i-friend yami, sekahlukene nentombi yakhe, sendiyabona mina ngihamba nentombi yakhe ngapha. It's within a guy's code ukuthi lonto leyo, it's a no as a guy, keep isithunzi. But bawuthi into enivumelana ngayo, what if wena as my friend uyangibuza ngaya yini lapha, bese ngithi mina no, vele sengadlula, mina ngiyakuvumela, if uyamthanda qhubeka. Yeah, mara. Thina amajita, amadoda, singabantu abane ego. Obvious, if ever uzodata i-ex yami, izodenteka i-ego yakho. Kahle kahle, mina uma ngadata umuntu womngani wami, izodenteka i-ego yami, isithunzi sami siyehla ukuthi mina ngithatha izinsalela zikabani bani. No. Ake siye ngale kuthini, girl code. It's the same thing. It doesn't change. It's just that ukuthi guy, ikhona girl. nayo. Yes, but some women don't use it in a way. It all depends ngomuntu, ukuthi umuntu unjani and isiqu sakhe sinjani. But when you respect yourself that much, I don't think ezinye izinto ungazenza without ama codes nje. Without ama codes, I don't think certain things you do nje. More self respect and uzithanda that much. Khona iquestion engifuna ukuyibuza, but ungathi uFather Mendlu une question already. Ayiqale kubuze yena, ngizwe. No, yabona mina bafethu, kunesisho ne esithi another man's meat is another man's poison, ne, another man's poison is another man's meat. Uyabona mina, mangibona iopportunity, anginandaba ukuthi ne opportunity vela kuphi, noma be yayikuyomngani wami, even my brother. If mina ngibona a potential something wena usewuyilahlile, mina I grab it. If kukuthi sure mangiyithola this thing, I see a potential wife, ngiyamthatha noma wayedate umngani wami. Even I don't care. Even if that is gonna break. Is your friend, is your brother. Uyabona nje, uma ngabe wena, ngithi wena usehlukene naye, ngiyama reasons akho ukuthi wawehlukene naye, mina ngibona a potential wife, ngithatha mina. Hayi. That's why Wena. Mina this thing ye guys code, mina ayingisebenzeli guys. Uma ngabe ukuthi wena into osuyiyekile, ufuna ukuthi mina ngoba sewuyiyekile sekumele nami ngiluze, No, I don't. I mina ayingisebenzeli. But Even if it Ayingisebenzeli. means Why ungafuna eyakho into? There are many things out there, are many amafazi out there. Why umfazi wakho madivorce, umfazi wena umshada? Why ungafuni wakho out there? But what if ngiyamthanda? That's the thing. Come on. Okay, Uqale mana, nini ukumthanda? That would be the ngifuna question. ukuya lapho, yeah. Uqale nini ukumthanda? Ngifuna ukuya lapho. Uqale nini? Uzubona ukuthi uyamthanda uqaleni. Uyabona, into eyenzakalayo ne, ngenzeka ukuthi mhlambe benganotice ukuthi ngiyamthanda sesenawe, yabo, but ngithe mase ngizwe ukuthi uhlukene, wadevelopa manje You uyazi. lie. It I'm means telling you. No, I'm telling you the lie. truth. It Yabo. means khona lokhu bowulokhu ukubhekile from word go. So now you pursuing it because ubhuti wakho akasekho lapho. Yeah, khona angeke ngiqamba And what amanga. if abahlukena ngokuhlukana labantu, they just gave each other a break? Basazolungisa izinto. Ah, ngikhuluma And wena ngabantu- sowuyayiwela Hayi, phakathi. ngikhuluma ngabantu asebehlukene mina. Kuyenzeka phela ukuthi sicabanga ukuthi sihlukene, sihlala unyaka ne-separation, sibuye sibuyelane futhi. I-reality leyo, impilo injalo. Umngani wami already- So kulo nyaka Hayi. kulo nyaka wena uzobe sowutsotsela umfazi kabhuti wakho nje nge-2 minutes, umngene nje ngama-back door. Is that what you're saying? Ndizawuthetha enye into ngama-relationships, nizama ukubonisa umfowethu uMandla. Mandla, ama-relationships amanye ayaphela phambi kwamehlo wethu, kodwa only to find that uma kuhlanganwe ezindaweni, still abantu bathatha la begcine khona. So uzawuthi ngeke ngokwena ugijimela intombi yami, ndingumngani wakho, usuyilobole wena, usuyenza umfazi wakho wena, mina ngisasebhizi nayo. Uma ngiphethwe isithukuthezi ngiyayibiza. Uzofila kanjani uma uza ukuthi uzola umfazi wami nje, anytime makafuna ukuba naye uba naye? That's a Because very amanye ama-relationship awapheli at all. Abantu bangahlukana, bangaseparate, mara i-relationship, whenever bene-chance yokubuyelana bayabuyelana, benze whatever bayenzayo, bahlukane futhi. Ayike indoda yakhe, ayike umfazi wakhe. Uzayithini le situation? Uzimisele kuphela naloo nto? No, uyazi into ekumele ngibe careful ngayo la, ukuthi angibe sure ukuthi mang approach this girl ukuthi sho uhlukene nalo mngani wami or uhlukene no brother wami, sho akusekho, ayisekho na ama feelings, akasena ama feelings enough for bona. Uma ngabe engipromisa ethi no, yazini, mina yazini ngiyayishaya nami. When it comes to ama Ngiyayishaya feelings, nami ngawe. No darling, when it comes to ama feelings, those are things ukuthi they are uncontrollable nje, sidalwa. According to Father Mindlo, ayikho into ekuthiwa i-guy code. Uyazi ngicabangani ne, asinga into engikhala ngayo ukuthi silandela le principle ye guys code, but silandela blindly, singasa apply. Singasa apply i reasoning kuyo leyo nto leyo, uyabona? There's no Ingakho ngithi reasoning. Uzothi omunye mhlambe no apply logic. There's no reasoning kuyo. To what you're saying. Nihlukene 10 years. There's no reasoning to what you're saying. There is definitely no reasoning to what you're saying. Hence ngishilo ngathi it goes ne self respect. When you respect yourself that much, ngicela ungitshele ngizwana nawe, ngibuye ngizolala futhi no MDU. You understand? Just making an example. Ukungena kwami nihlala endaweni eyi-one. The awkwardness nje on its own. Ngifila kanjani ukuthi abobhuti bakho abanye bangibonile ngingena no MDU kucala, ngibuye futhi ngizongena kuwe? Like, i self respect ikuphi? Where is the respect? Sometimes embarrassment uzayithola. Ngizothi mina kuwe ubani bani nihlukene naye, ugijima wena uhlangana naye emakhoneni, andifone ngithi umngane wakho bese kangishela phela ndimphoxile. Uzoba embarrassed because what if this girl, leyo nto ngeke uze uyiteste, ngeke uze uyibuze, nokuba uyibuze ngeke uze uyithole. What if ugirl deep down usasho ukuthi, "Yazini uZola, ngizobuyelana naye one day"? Then wena uyafika uyashela umngani wami, abese kafonela uZola, "Hey, umngani wakho bese kangishela phela ngimphoxe," or bese akuphoxa, akuphoxa serious. Then uzayimela kanjani leyo embarrassment leyo? No, uyabona kuleyo situation ngiyayi understand, but manje mina ngikhuluma nge-situation whereby senihlukene, yazini mzo. You will never know mfowethu, bahlukene manje bangumuntu owe-three wena. No. Ngizama ukuchaza leyo nto. Usuthrowile mhlawumbe, asithi usuthrowile. It doesn't matter, it doesn't matter noma sengithrowile. I can still have makhwapheni, kube ile girlfriend yami yakudala uyaziyo, naye futhi abeshadile uchele sometimes. No, akashadile, nakashadwe usewushadile. Noma akashadi, mhlawumbe usengumuntu kamngane nje ngingashadi. So umncishe opportunity ukuthi naye athole umshado ngokuthi uthandane na, because mina, what if I'm the only one ongamshada manje? Hayi nawe kodwa. No, what if ukuthi yimi engikhona ukuthi ngamshada, but ke ngokuthi uke wathandana nawe umngani wami, sumncisha le opportunity ukuthi naye abe umfazi somewhere. I self respect, darling, it says a lot. Mina I'm still saying, hence I'm asking ukuthi ifamily yakho izongithatha kanjani? Sidukuduku bengino MDU, ngingene naye, abomamazala nabo bani bani bangibone naye, sengiyabuya futhi ngizongena nawe. You understand ukuthini kimi? Abantu bakini basazongithatha serious, bayongithathela ekhanda na? That's the question. And you They know won't. And you know what a normal girl will think if ever ungumngani wami ebeqhela kuza kimi, uyazi ukuthi wena uyazi ukuthi ndivana naye, uzothi ungithatha as if I'm a slut, ngi-cheap, because nahlukana nomngani wakho sofuna nawe ukulala nami. Or what if mhlambe wena udiscuss this thing noZola, uZola wathi ngena, I am not an object, angeke ngizwane nawe because wawuzwana noZola, ngeke ngize ngikwenze lokho. A normal girl would think that and uzoxabana nawe uqala ukujolo. Yazi lento esho Father Midlo ne, ngiyabuki Our Perfect Wedding the other day, khona enye icouple yashada. Le couple uthi usisi bengithandana, kusho ukuthi kuno best man, uthi usisi before bengithandana nomunye ubhuti, ngahlukana nalo bhuti. Lo bhuti lona ngithe uma bese ngihlukene naye ngathola le out le ngishada nayo today. Akusingumngane lo kabhuti. Lalela ke into eyenzakalile, ulobhuti uyazana nano best man ngandlela, but not close, kodwa nje bekune friendship ekhona. Oh, akusingumngane wakho. Then bagcina lo sisoshadayo ne husband njengoba beshada nje, bagcina bebiza yena futhi lo oke wathandana nosisi wazoba i-best man, ukwathandana nosisi. And futhi i-best man iziya-comment ukuthi, "Ayi, kodwa uzibani vele wangishaya ngesitini." Ngike ngayibona into enjalo. Yo. Mamela, we, But hence I'm anyway, saying, anyway, we're not sebeshadile, denying. Ngiyabapha ama blessings. MDU, we're not denying the fact yokuthi that doesn't happen. This is life. It happens. Ne? But in most cases, when that happens, it creates a friction, it creates a anger, it creates intaining between friends or brothers. Ne. You understand? I-peace ngeke isaba khona nje, period. And there are guys, kunabangani, kune difference. If ngiyakwazi nje, ngiyazi ukuthi nangu ubani wala shapha kanjani mfethu, mhlawumbe sinomacala nogwayi, ungasomngani wami. Iyo ngedate ex yakho, wayi awusomngani wami mos. You are not close to me, just ngiyakwazi. Uke wathi angeke wena uthathe insalela ze friend yakho. Zomngani. Zomngane. Yes. But zi right insalela zomuntu ongamazi? Is right. Oh, Kodwa insalela nje. Everyone uneyinsalela. Most abantu abashadile right now, abantu abadatayo manje, intombi ayiqalanga ngayo kulalela, iqale nabanye abantu kuqala. That would mean umhlaba wonke uhlatha insalela if ever njalo. Yeah, but mina yazi bafethu, lento ye guys code, ngicabanga ukuthi mam ngokwe African beliefs systems ne, ayisebenzi njengoba thina siyikhuluma ne. For instance ne, uma ngabe esikhathini sakudala nyana, so bekuthi uma ngabe umfowethu ebenomfazi, then kwase kuthi manje nayiseshona umfowethu, bese kuthiwa, "Okay ndoda, wena ngoba ubungakathathi, weke uzongena kumasibani bani." Yayibona njengale. Yeah, shuthi manje uyomngenayo, usuzo take over from your brother manje, uyayibona into njengale. Yeah, you are right. So isebenza kuphi ke manje guys code lapho ke manje? Lalela-ke manje, uthe uMathindi kuzoba khona i-friction. Uma sengasekho umfowenu, uzoba ne-friction nobani? Akasekho mos umfowenu. And besides that, Akasekho umfowenu. mawunganothisa, kudala thina as women, we had no rights. Besitshelwa ukuthi siyenzani, asiyenzi ini. So when it came ukuthi ulotsholiwe, la ulotsholwe khona, uyatshelwa, uyayenziswa. Angazi noma uya-understand. So i-century yamanje neyakudala ayifani. If I don't want to ukushada nobhuti kasibanibani, I can't and I don't want to. No one is going to force me. If kumele ngiphume kuloyo mndeni, ngizophuma kuloyo mndeni for i-self respect yami ne-confidence yami, because I've never seen you, I've never even pictured you naked in any possible way. Awungifascinate ngaleyo ndlela. Angazi noma uya-understand. So before you were forced to do certain things, ubabheke nabantu okukuthi they were first to get kulawo lawo ma-marriages, i-marriage yakhona ayibi mnandi mayicala kuba very intense. It's because she was forced to do that. Khona vele kuba kanjalo. So i-century yamanje neyakudala, they'll never be the same isikhathi. Yeah, no, kuyazwakala khona. So uma ngabe kungathiwa nje i-friend yakho, serious ne, angiqale ngakwezithi i-friend yakho ihlukene no guy and yambona ukuthi uright ngaleso sikhathi, wena usingile nje, and ubone ukuthi man, phela lo muntu lona, noma kunokuba ngathathwa umuntu esingamazi, hayi, ngcono vele awele khona lakithi, only to find out ukuthi no guy naye uyakubona ukuthi yazini man, naye I think usidi ngakhona ukuphila naye. Ungalimpela nje, walimpela umngane wakho use uthi nje angifunda ukumbona. Ngala, to But be when honest. uyambona man, and khona another thing nje. No, I wouldn't. Just as long as kumuntu kube or bekuyi-ex kamngani wami and mina umngani wami close, no, I wouldn't date that person. Even if badate for one month bahlukana? Even if bangathi ulale naye just for 2 day and the following day wamyeka, I wouldn't. Ne, nakuwe? Hey, uyabona mina, uyazi mntu, kukuna this musician ne, abathi uJulio Iglesias ne, kune track I release athi, "To all the girls I loved before, I dedicate this song to all the girls I loved before." Uyazi that guy, bathi udate, mangabe kuthiwa aka count ama girlfriends abenawo, uthi, "Eishan, ama girlfriend ngibe nawo mina countless, angikwazi nokuthi ayingaki." The way abeyisoka ngakhona uJulio Iglesias. Manje my question is, if ukuthi that guy ube umngani wami, my umngani wami, sikwi-circle eyi-one, usually siphuza endaweni eyi-one, mangabe siyophuza, mangabe siye-church, siye-church eyi-one, sifantasize ngendlela efanayo, uyayibona, sikwi-circle eyi-one basically. Then abantu esibamithayo, because sikwi-circle eyi-one, abantu the regulars, kuba nama-regular ukuthi, "Oh, ngijwayele ukukubona, sinokukubona nokukubona," uyayibona into enjengaleyo. And kulawo ma-regular eniwabona uhamba nomngani wakho, udevelop ama-feelings kwenye yabo girl, uyayithola into enjengaleyo, only to find ukuthi that girl, that guy seke waba ne-one night stand naye. Uqonda ungitshela ukuthi mina mangibona i-potential wife lapha, sekumele ngistophe, ngingasaqhubeki because umngani wami sekelale naye for one night? Uthi Mandla, lapho Mandla, we ngizolista. different ne. Uzobe wazi yini ukuthi ukalele umngane wakho nje, uzobe ungazi? Even noma kuthiwa ngiyazi ukuthi kwathi kube yi-one night. Hence ngisho ukuthi Nawe uyasho ukuthi, oh, kube yi-one night. Ama-principles Azange kube ethu nama awafani. attachments. Ama-principles ethu awafani, you understand? So what you see would never be what I see, you understand? Hence I'm saying mina I would never do that, but when if you feel comfortable in doing that, you can do that. Asithi umngani wakho, yes, but angeke nenze into efana exactly, but umngani wakho amajidi washintsha left, right and center. Oyi-one wabo, eish, uyabona phela nange bashintsha bonke, ufuna ukubaqeda bonke. Angeke Khona lo abaqede yi-one bonke. omthandayo. Angeke Vele ngeke abaqede abaqede bonke, kodwa manje stays. laba nawe ubone ngathi hawu man, ulokhu uyadlula nje kubona, uzothi nje impela ngifuni lutho nawe nami zolist. Uyangibona ngiyiplay impela, ngibaphethe ngapha futhi ngiphinde ngishiya, ngiyashiya ngoba nje ngike ngadlula khona. Uzothi wena Yazi lento angifuni. lena akufunekanga uma umuntu ubheke izinto zabanye, zomunye umuntu. Cha, Lento I think awubheki into yomunye umuntu. Yeah, isuka lapho lento leyo. Kusho ukuthi kwanisadatana naye bufisa ukuthi ngathi ngahlukana uzomshela. Isho njalo kimi. Maybe angibeke mhlawumbe Isho ngale njalo ndlela. kimi. Asithi ugelwa lapha ekhoneni, angakayikuya but wena usacabanga ukuya kuye. Mina as a player, ngumngani wakho, ngisheshe ngifike kuqala kuyena. Awusena chance, sovalekile. Hey. Awusena chance masozomvala wena. Awusena chance. Oh yeah. Noma ngimcabanga. I-guy code injalo. Yes. I think mina, no, i-guys code, bafethu, i-unfair. It's even I-unfair. worse makungaba ne-intimacy. It's worse makungaba ne-intimacy. No, the Ngoba makungaba ne-intimacy ivele nje escalate to another level. No, uyazi bafethu that the ground is not level anymore, uyabona, because lana siyazi ukuthi kunabo kunamachama, vele kunamachama boys ne, bese kuba nama hard worker. Hayi, thina siyisebenzela kanzima. Wena because uyichama boy usuthathe bonke abantwana, wena into njengaleyo. Yes, Mina sometimes. mangithi ngiyafika, wena sewudlulile wena. No, Sekumele manje mina ngifela ukuthi wena uyachama, uthatha bonke abantwana. No, you don't Hayi. have to be charming ngama looks No, to get a woman. No, I'm rectifying you kuleyo department. Yabona, once unalento le ukhona ukuyisebenzisa, believe in me, you can get every woman you want nge 2 minutes. Ngaleto or ngalento? Ngomqondo. Mamelani, guys. Money comes after. What if angazi ungahlika ku-Maserati yakho, uyishiye ekhoneni and propose to me ngilaphaya phakathi kwestrati? We understand, okokuqala ngaze ngibone ukuthi udrive iMaserati or what, but when you know how to approach me, you understand, when you know how to charm me, when you know ukungibamba kahle ngokomqondo, reality stays, I am going to give you those numbers. We are going to exchange a conversation at some point. No, uthini, usheshe wangikhatha mangikhuluma ngokuchama ne, ngikhuluma ngako ukuchama because uyachama ngama looks, yes, right, uyachama ngokwemind. Umuntu njengoba esho futhi ukuthi ngemind, uthola ukuthi usho imind yakhe, ngithanda imind yakhe, yazi uyangichama. Uthola ukuthi omunye isoka, uyangithola, like uya une uyi sweet talker, uyayibona leyo nto leyo, uyakwazi ukukhuluma ngamagama, uyisoka, bambe ngamagama, ukuchamile, yes, uchamile. Everyone can do that. Yeah, no, then bese kuba khona the guys uthola ukuthi uchama ngani? Ngokugqoka ne, gqoka kahle. Bese kuba khona uchama ngemali. So ukuchama, masikhuluma nge-subject yokuchama nje, yo. Zame yi-one ke wena ke. Manje lana ubhekene Yena vele akazame yi-one. Ubhekene nengozi ngoba lo muntu lona ocompete naye ukushaya ngama looks. Ucompethelani? Akushaya, ayen. Usuka lapho. Awucompete naye. Cha. Awucompete naye, wena uzama Kusho kanjalo. Awuzama Ucompete naye. Mame. Automatically vele Automatically usucompete. Competition, but it's not like usukucompete in a true sense. Wena uyibonele imede umadam. For the fact But- that uya la Hey. yakhona, uzikhethela i-competition wena self. For the fact that ubhekele intombi zakhe aphuma kuzo, wena ufuna ukufana naye. Why ungakhethi intombi out of i-circle yakhe? Because ngeke zonke intombi yomuntu. Why don't you look out of i-circle yentombi zakhe? Hey, lo muntu ndoda, intombi zonke zikwicycle yethu, lo muntu useyishaye, sekalale nazo almost. I never for Okay, noma ke not zonke per se, but lezo obonayo ukuthi zinama qualities ke ukuthi zingaba Ziningi. Ukuthi wena ubheke la. Akhona Hayi, ukuthi wena ubhekela khona amantombazana angazuli kakhulu. Quite frankly, there are women out there who are forever indoors. No, I don't know if you get what I'm saying. No, You no. understand? Not that they don't go out. They do go out. It's just that abazuleli la wena uzulela khona. Bazulela ngapha. Kule different And area. wena loyo mshoyo yilo angamfuni, lo amthandayo yilo mngane wakhe asedlule kuyena. And shame uyidlulele, azoshaya one night stand. Akufuni. Wena lokho. Okay. Ah, Angibuze ngalendlela ke, ne? Bonala. Angibuze ngalendlela ke, guy code, girl code, ne? Mina sengifike ngadlula, ngavala umlomo, ngathula, ngangakutshela. Wena awazi uye lapha, bese man bese mina sengithola ukuthi wena usuyile lapha, bese ngithi, "Ah, phela mina, hey, last month, hey, yazi man, hey, ya, bengimphethe lo muntu." Wenze njani lapha? Kuke kwenzeka lokho. It happened to me. Angizibiza igama lomuntu. Ngathola intombazana and we had intercourse nentombazana leyo, only to find that umngani wami naye sekasuka la, but singangingazi. That is why zona kube ne-friction. If you don't know, phela ikho into ongayenza. Usengamshada? Ungamshada, wazi phela. But usewuyazi, sengakutshela as a friend. Ukuthi kwami kwayela. Ya, ngike ngamphatha nami. But don't ngenza ukuthi bene second thoughts if we out esihloniphayo. And uyambona ukuthi potential wife. Because isikhathi esiningi mawuzona And uyamthanda. Because isikhathi esiningi, chances are yena uyazi ukuthi uclose nomuntu, so unokunibona. Sometimes bekumele akuhinte if umuntu honest ukuthi, "Hawu, ngibona uhamba noZola, yazi lo sike sane naye." But if uyakubona noZola uyathula uze uzitholele, ayikho honest, suka lapho. Hayi, uyabona nje mina bafethu, this guy's code. Angazi wrong. Uyazi, this guy's code, bafethu, whoever ke oyi-inventile, wayiconceive nani. I don't think. Hayi, umuntu wena mfethu obe ne-upper hand eyintweni. No. Then wayese creator No one implemented that it. thing so that ukuthi nina ni follow shuthi kahle kahle. No one is following anything. It's just the self-respect. Hence, I'm going back to it. I'm a campaign, principle. Don't campaign, don't I'm a campaign. Principles ne self-respect it goes a long way. Kokunye kuyazenzakalela automatically ukuthi umuntu kasisi wami, like, angeke aze akuturn on nga anything. You would never even find anything efascinatayo sexually ngaye. Okay. Ya ne, asazi. Hayi we. Ithi singayisi kakude kakhulu, ne? Imnandi nje, siyibambe, sikhulume ngayo, ithi sashisa kusekuhle, bese sivele siyayikhatha ngamabomu nje. Senzela wena lapha ekhaya ukuthi nawe uphinde futhi ucommente, usho uma ngabe ufuna siyiqhube or kanjani. Ngizwa ngathi kodwa umzolist ufuna usho last thing, one last thing, one last thing. Uyazi, mina xa ngaba ndivana nomuntu, ndiye ndithande ukwazi ukuthi kuma-surroundings mhlawumbe akazange abe nanto yokwenzana namuntu mhlawumbe close naye or endimaziyo. Ndiye ndijabulele le nto leyo. I cannot force it out of yena, but ndiye ndibuze nje ukuthi futhi uqala mina ndimxelele uba ndisuka endaweni eso, ngeke ndiye kuma-details, ndike ndavana kanje phaa naphaa phaya, ndenzela uba ngaba mhlawumbe khona into, mhlawumbe kuwavana nomngani wami or somebody close naye or my cousin or whoever, ngisheshe ngazi. Ya, i-question but ningayiphenduli ukuthi ugirl ufike 2 months back, wathola mina efika, vele wangithanda, hayi, kwasho ukuthi vele futhi siyahlukana, akazi ukuthi mina nawe singabangani. Mina ngaphinde ngathula, ngangakutshela, wena sewuyangena, angeke obvious akutshele ngoba akazi singabangani. Bese after some time ngikutshele, "Mntala, umuntu ngike ngamphatha." Wena bese uye kumfazi ngenxa nje yokuthi mina ngoba ngike ngamphatha, ngidlulela, but hayi, asivaleli. Ya, sesivala bafethu. Nami ngufather Mindlo, ngizocela nje ukuthi ngiemphasize this. I know ukuthi le episode ya deserve ukuthi ibuye, sibe ne second episode yayo, ne? But sengiyivala for today. Mina ngibelieve ekufollowing inhliziyo yami, yabona? I follow my heart, only my heart. Angina and I don't care ukuthi ubani uthini, uyayithola lento? If inhliziyo yami ithi yenza la idingi se, then imind yami ngiyiquestion, ithi, "Yazi na, do it, do it anyway, just do it." Angeke ngidate i-ex yomngani, angeke ngidate i-ex yomngani wami, ngoba isintu sithi apho amanzi ake emakhona ayophinde ame. Andifuni ukuthi umngani wami alale nenkosikazi wami. So those are the dangers ozifacile, ukuthi one day bazohlangana, bakhumbulane, balalane, and kuzoba buhlungu. CD, sesivala. Hayi, ngicela uyivale. You've got not much to say, yeah? I've Okay. run out of words. Nami I've run out of words. Mina nawe sazokhuluma.